Melaghor thana bai khobjak Kemotoli amchaini Robindra Sarkarni bwsla bai Amtoli thana bai khobjak Madhuban amchaini Monoranjan Risidas ni sajwk Sormista Risidas Facebook ni phaisingtwi nugwi hamjaklaiwi nokha talsini talchar swkang kharwi kaijaklaikha. Kaijakmani nokha talbrwi kahamno tongmani, phiya nokha taltham romwi bwkrajwk tei buprangrok Sormista Sarkarno buphani nokni manwi khwnwi tubui phaidi hinwi satok pitok khwlaikha. Abono soimaya wngma bai Sormista Sarkar nokni ongkhorwi thangkha. Kwbangma thaio rutukmani yagulo Agartala ni Ground House Club amchaini kaisa thaio rutugwi mankha Sormista Sarkarno. Abo bai bwsai Utpal Sarkar, buprang Kisan Sarkar, bwkra Robindra Sarkar, kwrajwk Subarani Sarkarni mungwi Sormista tei bupha thanao mamla khwlaikha. Sormista saka, buprangrok Kisan Sarkar kephek manwi chawi salbrumno bono satok pitok khwlaio hinwi. স্বামীর না, পুরো ফ্যামিলি শ্বশুর বাড়ির নামে কেস করবে। আপনার কি নাম? শর্মিষ্ঠা ঋষিদাস। আপনার স্বামীর নাম? উৎপল সরকার। কোন জায়গা বাড়ি? মেলাঘর কেমতলি। মেলাঘর? কেমতলি। কেমতলি। কিভাবে বিয়ে হয়েছিল আপনার? বাড়ি থেকে পালিয়ে বিয়ে। পালিয়ে বিয়ে করছে? কত বছর আগে বিয়ে করছে? 6-7 বছর। কি করে তারা? মানে মারধর করে কি আপনাদের? দেওর। দেওরের নাম কি? দেওর কিষান সরকার। আর স্বামীর নাম? স্বামী উৎপল সরকার। উৎপল সরকার। আর শাশুড়ি দিন রাত 24 ঘন্টা আমারে যৌতুকের টাকা পয়সা, জিনিসপত্র লইয়া, মানে, যেমন বকাঝকা করে, তারপর দিয়ে পিটা, পিটা। আপনার নাম কি? শর্মিষ্ঠা ঋষিদাস। কোন জায়গা আপনার বাড়ি? আমার বাপের বাড়ি? হ্যাঁ? আনন্দনগর। আপনার কি প্রেমের বিয়ে হয়েছিল? হ্যাঁ। প্রেমের বিয়ে, হ্যাঁ? তো এখন মামলা করবেন কার কার বিরুদ্ধে? পুরো ফ্যামিলি। ফ্যামিলি নামটি বলছেন একটু? নাম কি বলছেন? হ্যাঁ? রবীন্দ্র সরকার, সুবারানী সরকার, উৎপল সরকার, কিষান সরকার। রবীন্দ্র সরকার কি আপনার শ্বশুর? হ্যাঁ। সুবারানী সরকার আমার শাশুড়ি, কিষান সরকার দেওর, আর উৎপল আপনার মানে জামাই কি করে? হাজবেন্ড কি করে? তো মুরগা ফার্ম আছে, পোলট্রি ফার্ম। এমনি নেশা টেশা করেনি আপনার হাজবেন্ড? না, হাজবেন্ড কিছু করে না, দেওরে নেশা করে। নেশা করে? গাঁজা খায়। গাঁজা খেয়ে এটা আক্রমণ করে আপনার উপরে? হ্যাঁ। দেবরের নামটা না কি কইলেন? কার? দেবরের নামটা? কিষান সরকার। তো এখন মামলা হইবে, হ্যাঁ? হ্যাঁ। Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakhe ba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 20 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative. Tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano.